Бач и його окруженє характерує богате природне и културне нашлїдство. Медзи нїма ше видвоює твердиня Бач, хтора будована у периодзе од 14. по 16. вик. Манастир Бодяни и францискански манастир видвоюю ше по своєй красоти и старосци медзи сакралним нашлїдством. Бешедуюци о тей теми, директорка Туристичней орґанизациї општини Бач Марина Балабан гварела же Бач то єден з найстарших городох у Войводини, а по нїм практично цала реґия Бачки достала мено. Пре богатство очуваних културно-историйних памятнїкох, тот простор ше нашол на прелиминарней ЮНЕСКО-вей лїстини Шветового културного скарбу и преглашени є за перши културни предїл у Републики Сербиї. Нащивителє тей општини маю нагоду упознац ше и з єй мултикултуралносцу, а прави приклад то етно хижа у Бачу, хтора виполнєна зоз стварами з початку 20. вика, хтори припадали шокецкей фамелиї. Попри тим, лєм 14 километери далєй од Бачу находзи ше так волана Провала, озеро на хторим ше мож купац и камповац. Општину Бач мож нащивиц и под час пандемиї коронавирусу лєм под окремнима условиями. Шицки информациї можеце поглєдац на сайту www.turizambac.rs.